Dobar vam dan, prijateljice naše. Došli smo jer željeli smo da upoznate nas kroz ovu priču, smiješnu, zanimljivu i vedru. Što kažete, hoćemo li u smijehu krenuti? Hajde, čekamo da veselo podružimo se na našoj pričici koja će vas sa smijehom na licu spavati. Hoćeš li nam ispričati priču? Ili ti? Ili svi zajedno? A ne, nećemo početi pričati svoju priču dok god nam se ne nasmijete. Znate, ja sam Anđelica koja se voli jako puno smijati, a baš sam smiješna, zar ne? Čak i smiješno i sad se ovo pričam. Hajde, nasmiješite nam se, jedno čekamo da vam ispričamo što smo sve radili u svom životu dok nismo upoznali vas. Bravo, sad možemo krenuti jer sve što smo željeli je da nam se nasmiješite vi. Prijateljice, ja sam vaš smiješni i simpatični anđel čuvar koji je ponekad, ali samo ponekad ozbiljan. Pazi, rekao sam ponekad, dok ostalo vrijeme igram se s vama u vašim snovima. Psst. To su naše tajne. Zar ne? Nešto mora ostati naša tajna, ali nemojte reći mami i tati, samo mi se veselo nasmijete. Imate li vi neku veliku tajnu? Reci, imam jednu veliku tajnu. A ta tajna igra je vesela mene i mojih šaševih cirkuskih prijatelja Anđela čuvara. Hej, znaš što? Mogli bismo se igrati skrivača. Ma ne, kasno je, to ćemo u snovima kada nas posjetite u našim velikim i veselim dvorima. A znate li što se tamo nalazi? Ne znam. Nija, ali me zanima. I mene jako. Puno poklona i vaših najdražih igračaka. Jer znate li što smo radili dok nismo upoznali vas? Igrali smo se baš kao i vi. Znate što još? Radili smo i u cirkusu. U cirkusu? U cirkusu! Tamo gdje ima puno veselih i velikih i malih životinjica i puno smiješnih i zabavnih teka i stričaka. Niste bili tamo? Ma, nema veze. Mi ćemo vas s novima otpeljati pa ćete ujutro mami i tati i svima koji su s vama pričati kako vam je bilo. S nama biti kažu nam da je uvijek super, a znate li zašto? Jer mi smo od uvijek bili jako dobri i svima željeli smo dobro. I nikada, ama baš nikada mi nećemo prestati paziti na vas, smijati se s vama, igrati se s vama i vječno vas veseliti. Zato kada čuvamo vas mi, nitko vam ne može ništa. A da bismo vas bolje čuvali, treba nam, znate li koja velika, ma najveća moguća čarolija. Pogodite koja je to čarolija. Čekam da zagledam svojim šarenim maramama kako bi vas uveselila ja. Ma koja je to čarolija? Znam. Ne znam. Vidim, zanima vas, pa evo reći ću vam ja, kad vi tako pozorno slušate nas, a to nas veseli jako najviše na svijetu. Ta čarolija je prijatelji naši vašeg osmijeha. Vaš smijeh pomaže nam da uvijek budemo šašavi, zanimljivi i pravi praznici vaši zaštitnici velikog srca koji kuca za vas.
naše najbolje prijatelje koje čuvamo mi, vaši prijatelji, sretni vaši anđeli čuvari. Kuda god krenuli vi, sreću vam donosimo. Čuvamo vas i tugu s vašeg lica svojim smijehom brišemo. Prijatelji, puno mi igramo se u našoj zviri, zar ne? Ali to je naša velika tajna. Pravi dečki i prave cure imaju svoje vesele tajne. A znate li vi što je to tajna? Pa to je kad ne smiješ reći, a najradije bi rekao. Da, kad si obećao da nećeš reći. Kad si sigurno tako dogovorio, jer si tako obećao. Reći ću vam ja i odati ću vam jednu svoju tajnu. Može li? Može! Može, super. Vidite kako naučili ste da se što više trebamo smijati. Tajna je nešto što samo vi znate, nešto što možete, ali i ne morate podijeliti sa svojim prijateljima. Na primjer, što ćete im kupiti za rođendan? Pokloni! Poklone znamo da volite i u svojim snovima ćemo ih pokloniti dok god vi budete dobri, vedri i veseli. Ali naravno, nikada ne smijemo dopustiti da prestanete se smijati, pa smo zato bili u cirkusu da vas naučimo mnogim trikovima, jer nikada nas nisu učili da budemo sebični, jer rekli su nam da je to brak. Slažem se s tim jer kad si sebičan, onda ni nemaš prijatelja. Kao što i vi nas možete rastužiti lažima, no najbolji prijatelji kao što smo mi ne lažu si nego si pomažu i iskreni su prema drugima. Je li tako? Ma tako je, vidim ja da vi kimate glavom. Vidite, ni vi kao ni mi niste sebični, pa zato volimo čuvati vas mi. Jednog dana kada narastate, molimo vas, sjetite se ove pričice jer mi ćemo stalno biti uz vas. Dođite brzo, čekamo vas u snovima. Zmaj je prijatelj naš nestrpljive, da igramo sa mi lovice, kroz čarobne šarene šume i livade, da naš smijeh ori se dvorcima i prostranstvima vječnog na samo našeg zabavnog nam svijeta. Vole vas i željno iščekuju vaši vječno dobri anđeli čuvari, Anton, Slatka i Nutka. Laku noć!